Tuhanku, Kam kap pemakanku, e maka la kekurangen aku. Kubalbal mertah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si ncayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang, bekas penaruhken ras penegu-negu Dibata si bengketi me sendah Pekan Kebaktin Keluarganta wari si pemena. Tema umum Pekan Kebaktin Keluarganta tahun enda e me Jabu si Paguh erkiteken Kuasa Kristus, Pilipi 4 ayat 13. Tema enda jadi sada pergegeh man banta i bas masa pandemi COVID-19 enda. Siidah jine uga meterna perubahan kegeluhen si terjadi. Piah menam lanai kita ngasup guna ngikutisa erpalasken situasina. Subuk i bas dampar kesehaten, ekonomi, pendahin, adat kerina arus ndalani adaptasi kebiasaan baru. E maka arah sada minggu Pekan Kebaktin Keluarga enda, ateta reh gegehna ras reh paguhna jabunta i bas ngalaken kerina kecibal enda erkiteken kuasa si ibereken Kristus man banta. Mari dage senina ras turang si bengketi kebaktenta alu ras-ras kita pesikap pusuh ras perukurenta guna jumpa ras Dibanta. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu, enggo banci idalani kami kegeluhen kami i bas wari enda. Jenari seh pe paksana sendah i bas berngi enda Tuhan, ate kami ngelakoken kebaktin Pekan Keluarga secara online. Kamlah si mimpin kami salu Kesah Si Badia, gelahna pe langkah kami kari kai si sehken kemahenNdu nandangi kami kerina ngawan-ngawan perpulungen Runggun Tanjung Sari enda. Bujur Tuhan, bage pe ertoto kami nandangi kemahen kami si nehken kataNdu, Kamlah si masu-masu ia i bas kesehatenna, Kam si bereken kepentaren, pengertin, pengangkan, gelahna kataNdu kari si seh nandangi kami, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami, Bapa. I babo si e kerina, alamindu dosa si bahan kami kerina, gelah kami metunggung igelari anakNdu. Kelang-kelangken Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia, kami ertoto man baNdu saja. Amin. Ope lenga kita bengket ku bas renungen, mari ras kita kerina rende alu dem keriahen i bas Kitab Ende-enden 399 ayat 1 saja. Mari sura puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Gundari seh paksana kita megiken renungen secara online arah Pendeta Klasis Kampung Lalang nari. Nande bapa turang ras senina perpulungen kekelengen Tuhan, guna ngaloken kata Dibata, mari ras kita mindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Erdandanken kuasaNdu, o Dibata, i bas Yesus Kristus Tuhan kami, seh i bas paksa enda kami ngaloken dingen ndalani kegeluhen. Bujur Bapa i bas penemanindu, pengarak-ngarakndu, penampatndu, pemasu-masundu geluh kami, jabu-jabu kami, perpulungenndu, gerejandu, bangsa ras negara kami, bahkan doni enda. Maka i tengah-tengah gerejandu, belang-belang GBKP si malem enda, bengket me kami ku bas sada minggu enda, erpekan kebaktin keluarga GBKP tahun 2020. Enda me kami, o Tuhan Dibata, anak-anakndu ngawani perpulungenndu, mengketi pekan kebaktin keluarga berngi, ntah pe wari si pemena enda enggo sikap guna ngaloken katandu si jadi ulu gegeh kami, maka ngasup jabu-jabu ngawani perpulungenndu, ngasup kami paguh erkiteken persadan kami ras Kam. Ajari kami, Tuhan, KesahNdu si Badia erkuasa, petangkas sura-suraNdu man kami. Ngerana Kam Bapa, bas Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas wari si pemena erpekan kebaktin keluarga, surat Rasul Paulus man perpulungen i Pilipi, Pilipi bindu 4 benaken ayat 10 seh 13, bagenda kata Dibata, pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna, lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken, maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken, labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu. Sabap aku enggo erlajar encukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana seh maka i ja gia ntah katawari gia, malem ateku. Subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe. Subuk paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Seh jenda me perkatanna. Perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus, juah-juah man banta kerina. Konon turang ras senina, ikataken bahwa lit empat negara hebat i doni enda si berjuang keras memikirkan kerna bulan. Si pemena e me kap Amerika Serikat. Maka nina, Amerika Serikat memikirkan bagaimana bisa tinggal menetap di bulan. Luar biasa. Si peduaken turang ras senina, Rusia. Adi Rusia enda uga ka, Rusia memikirkan bagaimana bisa hidup di bulan. Adi Amerika ndai bagaimana bisa tinggal menetap, Rusia bagaimana bisa hidup di bulan. Si peteluken lit negara si iakui cukup hebat i doni enda, India. Maka kuga ka India enda? India memikirkan bagaimana bisa membuat film di bulan. Luar biasa Bollywoodna India. Si peempatken terakhir, senina ras turang, Indonesia. Pe Indonesia enda pe termasuk empat negara hebat doni, konon nina. Uga Indonesia, Indonesia memikirkan bagaimana bisa bertahan hidup dari bulan ke bulan. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, uga beritanta? Apa kabar? Adi biasa kita kalak Karo jumpa sada ras debanna, juah-juah, sisalamen. Oke, uga berita? Enggo kam man? Ras si debanna, meriah kal. Bahkan seh ku, ya, sesama jenis lah, sidakepen lah, lit ka salamna khusus ka lah, tanda kekompakan, bahkan adi kam kaum hawa, rikut-ikut ras cipika-cipikina, meriah kal. Tapi kuga situasi geluhta genduari enda, nande bapa turang ras senina? Uga berita ningan e, mis si gergo takalta. Mis agak-agak ringut rempet perdempakenta. Mis, ningan e, dari kam ertina kai? Berat e, latih e. Lau kal nggerak sabual e. Kote kita latih, susah, capek, bahkan kecewa, montah, nembeh kal ateta pe kerna situasi geluhta genduari enda. Ya. Kuga nge enda secara khusus bas masa pandemi enda kegeluhenta. Senina ras turang kekelengen Tuhan, erbage-bage perbeben labo sada hal si mbaru memang. Gelarna pe nggeluh pasti lit masalah. Pala enggo arah teruh kin siidah buah kentang e nina. Dah kam. Enggo pindah ku Balikpapan e, enggo lanai kal kai pe lit mentangkelen. Gelarna nggeluh memang lit masalah, lit perbeben. Apai ka enda enggo sekitar 8 bulan kegeluhen i bas doni enda, belang-belang doni enda, termasuk kita, tuhu-tuhu bergumul. Sabap lit ka nge temanta, anggota keluarganta, lawes nadingken kita, si terpapar covid, arus irawat, deba mungkin terjeng isolasi mandiri, lang kin pe gelgel enggo ertangkel penakit e. Lit deba enggo arus i-PHK, minimal irumahken. Bahasa lembutna. Tumpur usaha, la lako binaga, lanai banci jumpa ras si ikelengina, tertunda perjabunna, lanai terbiayai kerna anak sekolah. Bahkan si sanga sekolah e kin pe cukup-cukup menyita pikiran, hati, menguras tenaga, ndampingi anak-anak erlajar secara online, daring, paksa enda. Janah reh beratna ka senina ras turang, la ieteh me bage ndigan nge enda ujungna covid-19 enda. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan, bahkan siidah ku bas konteks lebih luas negara, bahkan doni enda, kegeluhen perekonomian pe terancam resesi. Tingkat kriminalitas pe enggo lit gejolak-gejolakna peningkaten. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus, nina tema i bas kita erpekan kebaktin keluarga wari si pemena sekaligus tema umumta. Isingkat kami saja, er-PKK tahun 2020 enda, Tema wari si pertama enda jadi tema umum si memayungi kerina tema khusus tep-tep warina selama pitu wari, mabai kita ku bas perenungen, la kap kepe kita si bergumul, latih erbebe. Bahwa Rasul Paulus pe i bas bahan ogenta raduken teman-temanna, bahan renungenta Pilipi 4 ndai. Luar biasa adi sigargari catatan perjalanan kegeluhenna. Bertubi-tubi la ngadi-ngadi, bahkan kesahna menjadi terancam, nyawa terancam. Bahkan surat Pilipi, bahan renungenta enda pe, itulis Rasul Paulus sangana ia lit i bas tutupen, sanga i bas penjara. Pemasmur pe bas ogenta si pemena ndai, Masmur 16, turang ras senina. Tuhu-tuhu kal bergumul. Berat perbebenna seh makana ertoto pemasmur, e me Daud. Ertoto man Tuhan guna mindo petetap ukur. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, arah oraten renungen PKK-nta wari si pemena enda, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus, jadi perenungen perlebe banta kekelengen Tuhan, maka fokus kita ku je, e me persoalen kuasa Kristus. Labo kel lebe persoalen paguhna. Jabu si paguh atau aku atau kami atau kita si Polan, si Anuah si paguh, gereja si paguh. Tapi kerna kuasa Kristus e lebe fokusta. Sabap kuasa Kristus e, kekelengen Tuhan, e me kuasa di atas segala kuasa. Kuasa Kristus me kuasa Dibata yang melampaui segala kuasa si lit. E maka Dibata si tandai kita ikataken Allah yang omnipoten, Allah yang maha kuasa. Adi lit TK, bahkan PAUD, SD, SMP, SMA siswa. Jadi bicara sekolah ndai, anak kuliahan enggo mahasiswa. Ai pe lo kira kai pe man Dibata, gia maha gelarna. Ntah lit gia gelarta, mungkin maha keliat mergana, me ke. Dibata si meganjangna, maha kuasa. Janah senina ras turang kekelengen Tuhan, kuasa si maksudken maka na ikataken maha, erkiteken kuasa Kristus e naluken kuasa si ikataken pe si paling ditakuti, si mungkin ianggap secara akal pikiran si itemuken doni enda paling berkuasa. Kematian pun sudah ditaklukkan, italuken Kristus. E maka turang ras senina kekelengen Tuhan, fokus kita ku bas kuasa Kristus e, seh makana la salah bicara hebat pe ndai ningen negaranta Indonesia i bas empat negara, sebab Amerika ndai ngukurken, memikirkan bagaimana bisa tinggal menetap di bulan, Rusia bagaimana bisa hidup di bulan, India bagaimana bisa membuat film di bulan, Indonesia memikirkan bagaimana bertahan hidup dari bulan ke bulan, la dalih. Sebab si penting i je maka kuasa Kristus e tetap. Kuasa Kristus e luar biasa. Kuasa Kristus e hebat. Kita nge enda la hebat. Kita nge enda labo luar biasa. Kitanyalah biasa-biasa saja. Tapi senina ras turang kekelengen Tuhan, erkiteken kuasa Kristus e makana, sue ras temanta, banci kita megegeh, banci kita menjadi orang yang kuat, keluarga yang kuat, jabu yang paguh, gereja yang paguh, bangsa yang kuat. E maka senina ras turang, erlajar kita arah Rasul Paulus, arah pemasmur pe ndai bas ogenta si pemena, bahwa ikataken i je, mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Penungkunenna uga nande bapa turang ras senina. Kidekah kita nggeluh ngikutken Kristus, terkhusus enda enggo sekitar waluh kita ndalani pandemi enda. Meriah denga nge sigejap geluh bas persadan ras Kristus. Bicara uga gia sekali kecibal geluhta, termasuk meriah denga nge siakap tetap nembah Tuhan, beribadah gia la bagi biasa, menyesuaikan sesuai ras adaptasi kebiasaan baru, man banta si enggo ibadah i gereja, atau si secara online denga ibadah mandiri i rumah, meriah denga nge siakap, meriah. Labo erkiteken kadena pe kai si lit bas doni enda segala macam, tapi erkiteken kuasa Kristus e. Sigejap tetap nampati kita, masu-masu kita, jujuri kegeluhenta. E maka turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sebagai perenungen si pemena enda, jelaslah man banta guna tetap matanta nare tertuju ku Dibata bagi Rasul Paulus. E maka kegeluhenna tetap gua gelah erguna, gua gelah ersaksi, i bas penjara pe ia nulis surat gelah megegeh perpulungen Pilipi e, gelah tetap terjaga keselamaten perpulungen e, bahkan rembarna Berita Si Meriah. Reh teremna kalak si gejapken kuasa ras keleng ate Kristus. Isaksiken Rasul Paulus arah bahan renungenta enda turang ras senina, maka labo nina tempa aku lanai perdiateken. Dah kam geluhta genduari enda khususna enggo semakin gua ningen, harap-harap maklum, la lit nari si gelut-gelut. Sebab jumpa pe kita, ya, lo min siakap pas, la sisalamen. Mejuah-juah ningen e salamen, tapi lanai pe bage, e pe meriah, e pe ngataken bujur, bage me ia. Rasul Paulus ikatakenna, "Labo maksudku lanai aku perdiatekenndu, sebab kueteh lanai kin lit kesempatenndu guna mperdiateken aku. Tapi kukataken enda labo aku ngataken lanai aku perdiatekenndu, tapi aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Apa adanya, bukan ada apanya." Kalau ada apanya memang satu sisi tidak salah, tapi adi ikut-ikut, jajat. Ada apa ya? Oh, ada apa lagi ya? Oh, sudah ada ini, ada apa lagi ya? Apa lagi ya? Tapi kalau ada apanya, kai si lit e ipada-padaken, mengucap syukur, pasu-pasu Tuhan, malem ate, meriah ukur. Pasu-pasu Tuhan secara kiniteken, si sitik e pe banci iba. Tapi adi la ipasu-pasu Tuhan, si mbue pe lalap kurang nanamna. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda me nina Rasul Paulus ndai, "Kueteh kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia, ntah katawari gia, malem ateku, subuk paksa aku besur, bage pe paksa melihe, paksa aku kelebihen, bage pe paksa kekurangen." Kuinget kaina orang tua, "Nakku, geluh enda bicara lit pe si pagit, labo pagit pelin-pelin. Tapi dat ngasup kam ndatken bas si pagit e pe, lit nge si metebuna, je enggo pentar kam. Bahkan sebalikna, i bas si ntebu e pe, ola kam isbendut sebab banci kang bas si ntebu e, banci kang kari lit si pagitna. Pagit gia ola mis utahken, lit kari si ntebuna. Metebu gia ola mis bendut, sebab banci jadi lit kang pagitna." Adi enggo ngasup kita ngidah si e, bagi Rasul Paulus, i bas paksa besur, i bas paksa melihe, kelebihen ntah kekurangen, ngasup aku enggo ngidah rahasia Tuhan, seh maka ayat 13. Enda yakin kami enggo rusur enda sibelasken, khususna i bas kebaktin, mungkin penghiburan ya, ngapuli. "Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus nina temanta wari si pemena PKK-nta enda. Labo berarti jabu si paguh itu tidak pernah gagal, tidak pernah jatuh, tidak pernah terpuruk. Bukan. Paguh ningen e berarti siakui kelemahenta, kekurangenta, ketidakberdayanta. Ngakulah kita, jujur kita, terus terang kita man Dibata bagi pemasmur ndai i bas bahan ogenta si pemena. Sangana kal labuh kami, Tuhan. Sangana mberat kal ekonomi kami. Sangana bergumul kal kote kami erkiteken penakit enda lalap la malem-malem. Tuhu-tuhu kote kal kami, Tuhan, i bas sekolah anak-anak enda mberat kal perbeben, kuga nge kari masa depan, kuga nge kerna gerejandu, kuga nge kari kegeluhen enda segala macam. Siendesken ngaku kita jujur siakuken man Tuhan. Sibutuhken kita paksa enda kal turang ras senina, megati enda sisehken kami bas renungen-renungen adalah semacam seni bertahan hidup. Kita butuh daya beresiliensi. Arah kata bahasa Latin resilire, ertina bangkit kembali. Adi lit ibaratna bantul, tah pe sibenterken ku teruh, pasti dia akan memantul balik ke atas. Jatuh lagi, naik ka ku atas. Bagem kegeluhenta. Ketika kita mengakui kita, ketika kita merengkuh kerapuhan, kelemahan, keterpurukan kita, bagi Yesus tidak soal berapa kali kita jatuh. Piga kali mungkin kita enggo agak-agak meper dalam tanda petik kinitekenta e, la soal. Sebab yang terpenting bagi Yesus berapa kali kita mau bangkit dari kejatuhan kita. E maka ngasup kita ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man banta, man bandu, man bangku. La Rasul Paulus ngenca ngasup ersaksi si bage rupana, nehken pengakun iman yang sedemikian rupa. Tapi kita pe ngasup senina ras turang, bahkan i bas situasi kekotenta, kita jabu si paguh, bukan berarti iman kita kuat, tapi kai ertina senina ras turang, ibarat roda kehidupan ini, kadang di atas, kadang di bawah, maka banci berputar, bergulir roda. Tapi lit je si pentingna, kembali renungenta si pemena. Ada poros yang membuat roda itu bertahan. Ada porosnya. Adi ban lereng ndai kin sepeda, lit ah ndai arah tengah. Lit ka mimisna je. Adi pecah e, dah lu banci lenggang na kin banci perdalin roda e pe meper-meper ia. Tapi kalau Kristus porosnya, tidak akan goyah. Adi doni enda, adi jabatan, adi sen, adi kekayaan, adi relasi, adi status, prestasi, la ertahan sementara. Tapi di Kristus porosna, ya, walaupun iman kita seadanya, kita menjalani iman, hidup dengan iman seadanya, tidak soal iman kita kecil. Yang penting adalah rahmat Kristus yang besar. Orang beriman bukanlah imannya besar, tapi orang yang bertumpu pada rahmat Tuhan yang besar. Iman kita kecil dan lemah tidak soal, sebab yang penting bahwa rahmat Tuhan itu besar dan kuat. E maka ngasup Rasul Paulus ngatakenca, ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus, bahkan ngasup kita guna jadi kesaksin ku sekelewetta. I bas kita erpekan keluarga, sekaligus kita ersikap merenung, kuga kita ngaloken minggu-minggu Advent, sekaligus persikapenta guna ngaloken peringeten ras perayaan Natal i bas tahun 2020, i bas konteks geluhta si genduari enda. Secara teneng, secara hening, Natal secara sederhana. Si penting semakin bertumbuh iman kita, bahkan dipakai Tuhan kita, ipakena kita jadi perkakasna guna naksiken kuasa Kristus si mbelin e. Reh mbarna Berita Si Meriah arah kegeluhenta, jabu-jabu ngawani perpulungen, jabu si paguh erkiteken kuasa Kristus. Terpuji gelarna. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enda kami ngendesken geluh kami i bas kerina dampar kecibal geluh kami. Sampati kami, Tuhan, pegegehi kami, Bapa, gelah tetap lit i bas persadan ras Kristus Yesus. Maka tetap malem meriah ukur kami, dame sikerajangen kami. Dalani wari-wari geluh kami i bas si kuapana pe, kata wari paksa ras i japa pe, tetap terpuji termulia gelarNdu arah kegeluhen kami. I bas Kristus Yesus dengkehken Kam pertoton kami enda, Bapa. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen e me i bas Masmur 34 ayat 2. Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi. Tupung si endesken persembahen ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 445 ayat 1 saja. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata. Tanda meriah ukur ban pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta tempa Dibata. Genduari seh paksana kita notoken persembahenta, radu ras pertoton sahapatta, mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas Kam ngarak-ngarak kami kerina, i ja kataNdu enggo seh nandangi kami kerina perpulungen. Tuhan Yesus, Kamlah si mimpin salu Kesah Si Badia, segelah kataNdu si begiken kami, banci pakeken kami bas geluh kami, Bapa. Jenari persembahen pe enggo ilakoken kami. Tuhan, Kam masu-masusa, segelahna persembahen enda banci ipakeken kami kelang-kelangken gerejaNdu nandangi ku si Berita Si Meriah. Jenari pe si tading i bas kami, Tuhan, banci ipakeken kami alu mehuli. Bage pe, Tuhan, tangkas idahNdu maka COVID-19 enda tetap dengang lit i bas doni enda. Mindo kami, Bapa, Kam si ngarak-ngaraksa kami kerina, gelahna kami terhindar arah pandemi enda. Bage pe, Tuhan, pasu-pasuNdu kerina, kesehaten ras ekonomi jemaat, khususna Runggun Tanjung Sari enda, gelahna pe banci kami tetap nggeluhken kegeluhen kami, Bapa, erkiteken Kam tetap erkuasa i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, bage pe ertoto kami nandangi kerina serayan, baik pendeta, bage pe pertua diaken emeritus, bage pe kategorial, bage pe pengurus PJJ, banci ia tetap ngelai I bas perpulungen, Bapa, gelahna kataNdu tetap banci ipakeken kami bas geluhen kami, Bapa. Bage pe ertoto kami nandangi kemahen Tuhan si nehken kataNdu ndube. Tuhan, Kam si mbereken masu-masu kesehaten kemahen kami enda. Kam si mbereken kepentaren, pengertin, pengangkan, segelahna i bas ia ngelai perpulungen banci tetap ia ngasup, Tuhan. Bapa i Surga, bagenda me ngenca pemindon kami, pertoton kami man baNdu, Bapa. I babo si e kerina lebe dosa si ibahan kami, gelah kami metunggung igelari anakNdu. Erkelang-kelangken Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia, kami ertoto man baNdu saja. Mari dage ras-ras kita melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bage nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i duruk si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Enggo dung kebaktin Pekan Keluarga si pemena, janah jumpa kita i bas wari pepagi. Mejuah-juah, salam sehat kita kerina. Senang tuhu, kelengNdu tetap maler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Permakanku si.